İşte buradasın. İyi misin? Sen kimsin sen? Tamam, sakin ol, sakin ol. Dokunma bana, dokunma dedim. Tamam, dokunmuyorum, sakin ol. Anlaşılan iyisin. Hala soruma cevap alamadım. Kimsin sen? Asıl sen kimsin? Atımı çaldın. Atını mı? Evet, atımı. O at senin mi? Evet. Sen... Gökhan? Tanıyamadım tabii. Babanın beni buralardan sürmesinin üstünden tam 10 yıl geçti. Zeynep?